Phulbari ni lama se tongjak bengki abo. Modi ji tam saba, North East, North East no karwi development maya. Na ADC no karwi rajya sarkar development khaimana. Acha, ang Complete wngkha se mo khainai bole. Mo jotono khaibai nai. Hai phano mono to swk mang kore bole, khlaima khinai bole. Aboni age no swk tei tala mari paikha hwnkhe ba mono swk sakha riman ta sir. Ekdom kok kha. Mane rang nang ma khorsa. Kisa phan rok manage khaima kha ba swk kaham khe khlaima. Je rang rohormani borok bwswk khoros wngkha, khoros wngmano pathok. Bujikha, norok je khoros rohorma je khorsa bon je norok use rohorya hwnkhe khoros thaya bo hwnwi chong thung ta. Ha? UC bejak? Bomo hai, bomo hai staff nurses rok. Staff nurse khub kom sir, tabuk staff nurse tinjon se tongo sir. Oro to tabuk service hwnkhe jemon chini oro 50 bedded hospital. Indore bo chwng 50 no. Tei aro joto tabuk facilities tongo, hwnkhe aboni logi chini oro cesarean section, ba gynae je kunu case abo tongo, abo khe routine prottek sombar bai brihaspatibar operation. Hwnkhe chwng tai maso Nurse kom. Nurse kom. Ulta wngwi tongkha ta. Nurse outdoor o kunu 100 150 rok daily. Nurse kwbang nang ta. Daily, hwnkhe delivery hwnkhe oro just after GBM ni pore se mo third, third wngwi tongkha ta. Nurse nang kha ta. Mo jodi no kaisa chini borok ni kwrwi hwnkha khe Agartala, o borok to Agartala thangkha le, GB, kiba business, IBM bo thangkha le. Income source de wng phaikha ta le. Kung thangwi tong le. Mane nokhla tokhla mane baidan da gerok tongwi thang le. Chini borok rok, ha? Mo chini tongma bai no chwng rok kha ta. Oro telemedicine service bo tongo. Chini aro tele-emergency, o telemedicine service bo tongo. Oro hwnkhe tei monthly kaisa chwng surgical camp. Phatarni kaisa agency no tubui, gallbladder stone, abo lap chole rok oro jotono operation. Tabukni. Tei o kidney stone, bladder stone, abo jotono. Chwng total bodoi 120 ta ni upor amtwi case. Last October ni simi abo last year. Tabuk masa masa wng tongkha, prottek masa. Kaham. Tei o je Ayushman case rok no chwng khai tongkha, non Ayushman case bo khaio. Abo khai o selected ta. Selected ta. Abo khai ADC funding khai. Non Ayushman case rok no khai je nangmani abo chini asi abo no khai 20,000 to 20,000. Abo rikha. Tei mankha khai to chwng teibo random se khai mano. Tei kaham khe smooth bai. Limited se khai mano, non Ayushman. Rangni bagwi. Hingke chwng ADC khaibo borokno 20,000 khe nango. Hingke o kidney stone rok abo rok 15,000 rok, 16,000 rok khe. Hingke je Ayushman ni scheme ni hingke abo government ni scheme hingke no chwng bo khlai tongkha ta. Onek chwng borok rok onek subida mano. Gamle mas brum se mas se koita wngwi tongo. Mobile battery. Serial ta. Serial. Nung serial le ba. Main problem khe tabuk chini aro staff nurse shortage, apprenticeship bai se choli tong. Oro training rok mani 3000 rok khamu, 3000 rok wi borok. Abo experience bagwi kaisa 6 months training course rok khaikha. Borok bai se choli tong, borok training rwnai kwrwi hwnkhe Sengya. Se choliya. Omo hai obostha. Training pai borok no job provide khaimaya. Rang kwrwi ba. Tei kaisa sir, chini oro MMU mobile medical unit abo soita tongkha. Soita. Abo khai soita, ono chwng abo available chini contract. Chwng per monthly abo rang ri tongo. Tei abo Tripura ni chwng je atta zone ni bisingo abo Soita jon rikha, soita jon khe club khe rikha. Jemon Kanchanpur bai Unakoti kha. Ekta amtwi khe rikha. Abo daily je jaga chwng nango. Medical.